Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain ókkol, mufakkirin ókkol, hókkor uore hókumot solodde báiyain ókkol. Ar zedún báiyain de Ruáingga koumolla báfa sinta gorór, onorá beggúnoré hétab. Ruáingga koum ibáre aziya 75 bosór foijjonto, 75 bosór lóti ei jenosaid gorí gorí aiyér de kolom loiyóre. Ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána goitté goitté aziya ekkuwar mazé kotolor uore aiccí de diya jenosaid. Toi onoráttu yián báfa foribó, Bormar hókumote misá, ite dúha, dúha hoó de íba no mate, hítara honó no mane. Ítarattú honó din nái, honó de asé ki na hoó, dórmo nái, kessú nái. Iín hodún fakfuccór dóilla héndilla hodún koum. Toi ítara Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumoré, Arkan hoó de yían Ruáinggar zobin. Ruáingga hoó de íba Ruáingga Tairansa. Tóile añáráre decóttu neelai félaibolla zedún politiks ókkol loiyé, iín loiyóre añáráre aziya kurar de asé sóngor tole raikké fán goríyoré raikké de, zulum gorí gorí. Hé hotálla mor báiyain ókkol, zedún koumolla añára Ruáinggalla mehénnot goródde báiyain ókkol asó, onorá añáráre sóiyi gorí bisar gán gorí do. Tóile ítara endilla zane de nizor koum dalal banaiyóre, nizor koumoré zulum goríbar torika ókkol banai banai, koume yó buzí no fare fán, héndilla gorí goríyoré añáráre aziya 75 bosór foijjonto zulum goijjé. Manúic iín beggún kurar sóngor mazé zendilla kura táke, héndilla kurar dhikká ói giyói, dhorfok ói giyói. Ítara hókkano hoói no fare, nahókkano hoói no fare. Tóile fakfuccór dhikká ói giyói. Toi koum ibáre onorá sáf zagar mazé Ruáinggar zobin, Ruáinggare wafes diyoré, Ruáinggar hókumot Ruáinggare alok gorí di, héndilla gorí zodi faródde óile, e koum ibá cánti faibó, ar noóile cánti no faibó. Kiyá Bormaye añáráre hókumot goijjé de Arkanoré. Ruáingga koum masum accíl, elóm no accíl, kessú no accíl. Añáráre hátiyar loi zulum gorí gorí Ruáingga koumottú ziín elómdar ókkol híinoré kini loi loi Ruáingga koum ibáre eddúrot ainné de. Toi onoráttu iínoré bicí tadarot gorá foribó. Min Aung Hlaingor hókumor mazé yó táki no faribó. Ruáingga hoó de iínoré, Ruáingga koum hoó de iínoré, Ruáingga zobin ziyán niki asé, híanoré alok gorí diya foribó. Hókumot alok ówa foribó. Tóile cánti faibó. Ruáingga koumoré Ruáinggai basibó. Toi onorá héndilla torika loi zodi faródde óile Ruáingga cánti faibó, ar cánti no faibó. Bangladecór rifujir hálot só. Eçé yó fiyas na. Onorá hána dor, héçe bútore Bangladecór ziín niki manúic asé, ítararé kessú maincóre hána der. Toi manúic iín eçé rifujir bútore mucakkol gorí di félaiyé, milai di félaiyé. Tóile zulum yián huntú aiyér de, e rifujir mazé ziín zulum gorér híin sarar duara aiyér. Tóile zitará háiddo dor Bangladecór maincóre, onorá UNHCR torfóttun Bangladecór manúic ziín niki asé, híin ek dhikká gorí félo, Ruáingga hoó de íba ek dhikká gorí alok gorí félo. Zendilla endilla zodi mucakkol zodi táke de óile dhahaiti ín hótom gorí no faribá, dhahaiti ín aner de ítara. Ezone ezone haçon, maron, zulum goron, dhahaiti goron, rep goron, kidnap goron, ín hoto dhoilla torika ókkol. Ín koum zodi koum ódde óile, koum koum ódde óile, ín honodin ói no fare. Ín ór kiyá? Ín, yíanor duara ódde. Hétolla zitará Bangladecór maincóre rilif ókkol dor, Onoráre hítararé alok gorí do kemp, Ruáingga koumoré alok gorí do. Tóile dhahañt hótom ói zaibói goi. Ín dhahañt aiyér de ín. Tóile Bangladecór mazé añárar ziín niki hókkor jamaat, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullar jamaat, honó rifúzir mazé nái. Hátiyar loiyóre Arkanor zominor mazé, rifúzir mazé ziín hátiyar loiyóre zulúm gorér, híin hodún dhahañt ókkol, hítararé Ruáinggar fathi buli hoi nam di, Ruáingga koum obús, ínoré zulúm gorédde. Ar hodún fathi mathi buli hoiyóre ziín niki Ruáinggar alem ókkol, mastor ókkol joma óiye, héçe cótkora fañs zon sóiyi manúic asé de. Ar aró 95 zon besóiyi manúic. Ruáingga, Bormar dalali gorédde manúic. Ínoré onorá sáf gorá, onoráttu sáf foribó, taakid goríyoró. Toi taakid goríyoró Ruáingga koum, zomin ziyán niki asé, Arkan ziyán niki asé, yían Ruáingga koumoré zodi bák gorí di faró de óile, insáf goríyoró, Ruáingga koume cánti faibó de, ar noóile kiyamot bór Ruáingga koum cánti no faibó. Kiyá, aijjó foijjonto Min Aung Hlaing e de asé, Bangali, Bangali buli hoiyóre awaz der. Te ítarattún de asé, añáráre zulúm goitté goitté aró, muúntu aró zulúm goríbolla Bangali lofós ibá neladde. Añárar loi Bangladec loi honó taallukat nái. Añárar Arkan, añárar Arkanot ziín niki asé, ín añárar Arkani, Ruáingga. Eçé Bangali ói no fare. Étolla yíano forok gorí diba. Toi iín zodi gorí di faró de óile cánti gorí, tóile koume cánti faibó de, ar noóile de asé koume aró din bodin aró zulumor mazé tákibo. Yían onoráre fara tamam duniyar báindore añára request gorír, yíanoré onoráttun héyal gorí oré ham gorá foribó. Ar Ruáingga tabbe honnúa, dalal honnúa, baár mulukot guródde, ínoré onoráttun sáik gorá foribó. Zaré taré de asé zimmadari banai no faribá. Añárar buzíye no háçibo, mocuwaraye no háçibo. Allar moncá ziyán asé yían óibo. Manúic morer, marer, dórer. Iín hoiyóre onorá furai no faribá. Ibá koum gumrá óiti, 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 óiti. Endilla zodi ar 5 bosór táito none, decór bútore enkelab no óiyoré manúic edde háti murtut ói zaitó de. Murtut ói zaitó de. E Boni Israilor koum iín de asé, iín bicí bála maincór hándan no né ítara. Te ítarar nam foijjonto aijjó oinno nam nái, kaferor nam nái. Beggún Kurani nam, kitabi nam. Iín alem, zalem, mastor beggún foicár uore amol ói giyói, besa kinar uore amol ói giyói. Toi zedin daidor asé, daidore kini loi félaiye, hókkan hók hoito no de, batillan batil hoito no de. Iín aste aste gumrá óiti, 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 ekkuare nastik kafer boni giyói. Kafer Israil hoó de ibá endilla kafer no, abar dabol kafer. Yían yó añárar koum ibá eçé bútore bútore beggún ende musolman hoó de yá. Hotá buzón né? Añárar bútore amol musolmanor nái. Ebe tufi tufi gola diya, dari tari lamba raikká, híin loi haskar bar lenden goille tuñí buzíba de, eçé de kessú nái buli óro. Onorá mamalat, macarat inor mazé onorá diyan diyóre héyal goró sai. Onorá buzí faribá. Te hétolla hoiddé mor báiyain ókkol, iín Allaye sali zari loi, ziín Ruáingar mazé loti táibo, Ruáingar hók faibó, Ruáingar rait faibó. Bormar mazé dui kisim, Arkanor mazé dui tin kisimor manúic óibo. Onorár hók onorá faibá, onorá perecani no óiyo. Ziín bála manúic asé, ziíne gail der, uikká uikká hoór, híin bála maincór hotá, bála maincór gat mazé honodin no foribó. Bála manúic íba no matibó. Híba uite gail diyé buli hoi, ítare juab no dibó. Kiyá hín de bála maincór gat no foribó? Ín bura maincór uore foredde. Mogor amolor mazé zaiyóre, amolot zai, walaikum assalam. Amolot zaiyóre, onora zodi hínor mizan dódde óile, tóile bálar hókum buraittú no rukódde óile, aza faile tuáñre yó fici felibar lai. Endilla Kuranor mazé Allaye hoó de. Étolla bála bura inore sinno gorí, dinore cíki, imanore pakka gorí zodi solódde óile, onora añárattú bálai nilibó, burai no nilibó. Te gali gulic gorér, ín onorar zin mumin ókkol asé, muminor gat no forotto ín. Onorattú zodi héndilla híyanore nafosón lagedde óile, tuáñra bura manúic zin niki asé, hínore tuáñra héçe giya goró na, difa goró na. Baár mulukot asé de ín ek lombor agottú aá foribó de héçe. Baár mulukor ín zedin aiccé hédin dec azad óibo de, tuáñra sai táko na. Saudi Arob, Malaysia zin asé, gín giyé. Hín zedin wafes héçe aiccé, hédin buzíba de tuñí dec azad óibo. Héçe bútore aijjó foijjonto kessú kessú maincé hoódde, tuáñra héçe baár mulukor mazé aiyaci gorón, añára eçé larái gorón niki? Te tor larái gorón mazé ki faida asé? Tui larái goródde maincólla niki? Decólla niki? Decólla larái goródde? Decólla mujahid boinnódde? Kiyólla boinnódde? Allaré razi goríbolla. Allar hókum fura goródde. Toi tuñí moille cóhid óiba de na? Ar uggúa honó cóhid óibo né? Toi endilla endilla hotá ókkol bout dile hoó, kiyá maincóttu gumraiyó táki dibo. Gulami hotá awaz neele diri. Te hétolla hoóidde báiyain, onora zin imandar báiyain ókkol asó, onora toiyar ó. Ín kessú no fani. Foicá horí ín de asé, hamai horí ó kessú gorí no fariba, tuáñra zetin dec no bone, etin tuáñr foicá ín no táibo. E tába ham mazé zaibo goi. Yá añára hín añára buzí diya, nizor buzíyore nize hoóidde hotá ín. Tóile zedin dec bonibo, tuáñr bank moribo, tuáñr foicá amanot táibo. Hétolla dec bonibolla, bank bonibolla, decor hók faibolla, zedún ham gorór, íne nize baze toiyar ó zaibolla. Zedin onora zaiba, hédin dec azad ói zaibo. Eçé manúic gumra ói giyói manúic. Rifúzir mazé aiyóre atikká duniyai dekké to añárar decór maiyafuain bicí forzali aiccé lage. Te eçé Hindu, Mindu, oinno oinno koum dekké to bekkún lendha ói giyé maiyafuain. Aró uggúa uggúa juwal faiyé ebbare hótom, hálas ói giyé goi. Hétolla báiyain, onorár bóinain dóre, beçiyain dóre, rifúzir mazé zitará asó, onorá basaibálla kucíc goró, dinor uore kaim rakíbálla kucíc goró. Zodi no goródde óile, onorái basi no faribá. Onorái basi no faribá. Aza faibó. Hétolla honó fuain suain dóre, nizor fuain suain dóre sólo. Lendha bazu, oinno koumor torika loiyóre maiyafuain zodi salódde óile, tóile Allah naraz óibo, Allah naraz óile tuáñr uore Allar azab aibó. Ín zenar bútore. Bepar ada yián tu uggúa de asé, mui haça dikkóm diya, haça tuli diyóm diya. Ite ki buijjé de, ite ki goru ne naki ki? Goru dúñc ne ki? Eé? Toi Anuaijjar magire giya gorir ar hítattu fela giya gorer, tui Ruáingga koum hoiyóre tui de asé, héndilla gorí no solis. Ruáingga koum héndilla gorí solódde óile Allar azab fura koumor uore aibó. Ruáingga koumoré forzari nela foribó. Forzari ehteram gora foribó. Allar hókumor mana foribó. Hétolla hoóidde nizoré nize imanoré fit goró, nizor fuain suaindóre jahannamor untú basó, ín Allaye Kuranot hoiyé dé. Nize baso, nizor fuain-suaindóre, nizor ahle oiyalore, híin onorár zimma. Aijja híine to onora gom manúic tákiyóre hítara bura ham kiyólla gorí farer? Tóile onora bura ói giyé de dahá no zar. Toi onoráttu zettór mazé gail dile duk lager, onora yó héndilla duk lager de, zattú duk lager, te yó héndilla ói giyé de buzá no zar. Etolla hotá beci lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.